card banai di kena Vestige la kunba la dukan te phone di patai dishe. Tai tate kinishe. Tai kinile tai la PV uthi ase, apni la bi uthi ase nohoi. Tai kiman manu ke koi kena jabo, tahan sob la PV tu tai pai kena apni ke ahibole ase nohoi. To the more advice you give, the more commission you earn. So, itya to kile advice dibole chari dishe? Poila to eku napa time te advice iman di thakishe, aji din te advice dibi aru commission pabi koi ase, advice hi nadia hoi jaise. To kun la loss hoi ase? Nijor la loss hoi ase to. Na? To itu ase. Itu piche te, itu apni la direct link niche te choi jon la niche te kiman manu jai le bi sob la exact total business itu khan ke ponchi kena hi apni ke ponchibole ase. Na? Ami khan to kiman level thake, jane ase na nai? Jane ase na nai? Sob hashi ase to najane wala. Kotha nokore na hasha matlab tu olop confusion ase. See, ami khan la marketing plan tu accumulative marketing plan ase. Apni ketia 01 PV to 599 PV thakibo, apni 5 percenter thakibo. Apni la level ase etu. Ketia apni 600 PV to 2399 PV hobo, apni 8 percenter hobo. Ketia apni 2400 PV to 5499 PV apni ase 10 percent level. Ketia apni 5500 PV above hoi jabo, apni yate 11 percenter hoi kena bronze director hoi jabo. Etu ase moikhan la level. Then 5 percent, 8 percent, 10 percent, 11 percent apni hoi jabo bronze director. Itya apni la itu niche manu khan pra, itu team A pra 2000 business kurishe koile bi same apni 2000 business pabole ase. Itu like pra 1000 business kurile bi same apni ke 1000 business ahibole ase. Likewise, each leg te kiman business jabo, exact points tu takhan ke ponchi kena hi apni ke ponchibole ase. Apni first 5500 PV hoi kena apni hoi jai bronze director. Apni bronze director hua time te takhan bi niche manu kam kura tu takhan ke ponchi kena hi apni ke ponchi ase. Kunba thakibo 10 percent level te, kunba 8 percent level te, kunba 5 percent level te. Already join hua manu khan ase, jani ase na, apni khan la level bi enika hisab te ase na, ami koa la hisab te. To itya apni director hua time te, itu leg tu 10 percent level te ase. Ami itu maina Sabon Gold ke cholaishe, aha maina nacholabo tu nohoi la. Na? Every month we need the products. Every month moikhan ghor te saman lage. Na? To aha same points tu loi kena next month gushibole ase. Next month ako sob manu nijor nijor saman khaishe koile tu 10 percent wala tu automatically bronze director hoi jabo. Buji ase na? 10 percent wala tu automatically bronze director hoi jabo. To itya apni qualifying level. Itya apni silver director hobole nimite ki kuribo lagibo? Na bujile kobi de. Apni director, apni la niche te ekta director ulaishe, apni silver director qualify kuribole nimite apni ki kuribo? Etu aro pasta leg ase tu na apni la na, aro apni la self PV milai kena, you just have to collect 1801 PV kuri kena apni silver director qualify kuribo. Apni ekla pra nohoi, team lo team milai kena. Ketia apni la second leg wala tu director ulai jabo, apni ako charta leg aro apni la self milai kena gold director qualify kuribole nimite 1501 PV kuri kena apni gold director qualify kuribo. Yate apni la foreign trip jabole nimite fund tu aha start hoi jabo. Etu fund tu ekbar qualify hoise koile tu lifetime karne qualify ase. Maximum maina te travel fund ekla pra 60,000 tak aha start hoi jabo. Khali foreign jabole la fund company pra apni ke dia. Maximum in a month 60,000 tak apni aha start hoi jabo to etia gold director ke apni fund pai ase. Government service khan GPF kati hali kena piche di ulabo pare na, itu nishina hi itu la travel fund tu lifetime ahibo, every month ahibo, apni la funds di jama hobo. Dusra commission sob account te ahi jabo, khali travel fund, house fund, car fund tate funds ni dekhabo, apni la travel fund tu tate jama hobo, every month ahibo. Ahi kena tate jama hobo, and then apni foreign trip jabole mon nai koile tu that amount is refundable. Apni ulai lobole pare. Khali ekta mail company ke likhise, company para dui din la bhitor te apni la account te etu total amount tu 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh hoi ase, fund tu transfer kuri dibo. Apni ulai kena cholaise koile bi aro aha mahina te jama hoa start hoi jabo tu na. Etu jama hoi thakile ketiaba family trip jai jabi, ketiaba ulai kena khai lobi, enika kuri kena lifetime pabole ase travel fund de. Etu piche te ase apni la, ketia apni la third leg director hoi jabo, 11 percent hoi kena apni yate hoi jai. Tinta leg director apni hoi jabo star director yate. Car fund qualify kuribole nimite apni ki kuribo? Etu dusra tinta leg ase na, aro apni la self milai kena khali 1001 PV, 1001 PV. See, the more level you achieve, apni level kiman achieve kuri ase, iman apni la side volume nami, nami, nami kena jabole ase de. Dusra company la to apni level kiman achieve kuribo, iman apni la high hoi jai maintenance kuribole. Hoile bi yate nami, nami kena jabole ase na. To yate pra apni la 1001 PV from non-director legs plus self PV milai kena 1001 PV kuribo. Yate pra apni la car fund qualify hoi jabo. 3 months maintenance ase. Etu maintenance tu company pra apni la leg mature kurabole nimite time period de. De. Etu 3 mahina after director apni 2001 PV maintenance kore tu na director status nimite etu details tu moi olop etu khotom hoi kena koi dibo. To 3 months apni la direct downline jun director ulaise, etu khan ke 2001 PV, 2001 PV kurina 3 months maintenance kuribo dile, apni lifetime karne car fund qualify hoi jai. Ketiaba mahina apni etu qualify kuribo para nai, etu para nai, etu parise koile bi silver status, minimum status di jaile bi apni la car fund tu ahibole ase after 3 months maintenance. 3 mahina maintenance piche te tu fund tu lifetime ase. Ekta gari ulaise hoise nohoi de, lifetime fund ase. Maximum in a month 80,000 tak mahina te aha start hoi jabo khali car fund pra. In a month. Lifetime fund ahibo to etia to mati olop chutu chutu thaka khan tu dangor dangor mati loi lobi. Gari tu one after another. Na? Tissue paper nishina gari cholai ase Vestige manu khan tu. Lifetime fund ase. Khushi pai ase na nai? Iman afsor bas. See, fund lifetime ase, company lifetime fund de ase, ekta gari ulaise hoise nohoi, takan bi ekta ulaise hoise nohoi, moi bi ekta ulaise hoise nohoi. Ako lifetime ulai thakibole ase. Fund lifetime ase. Etu piche te ketia apni la fourth leg director hobo, duita non director leg, duita non director leg, ekta, duita, tinta, charta director ulaise koile etu duijon ke loi kena apni la self milai kena apni ki kuribo? Diamond director nimite other duita leg aro apni la self milai kena 501 PV kuri kena apni diamond director qualify kuribo. De, ketia apni la choita leg bi director ulai jaise koile tu apni yate hoi jabo crown director, zero side PV. Pension retire hua nishina. No side PV. Total team business te apni earning kura start hoi jabo. Yate apni hoi jabo crown director aru yate pra apni la house fund, ghor banabole nimite fund aha start hoi jabo. Juntu ase lifetime karne ahibo, mahina te 1 lakh tak aha start hoi jabo in a month. Only car fund. To apni crown director tak mahina te tanka pa nai koile bi 1 lakh, nohole 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh, unlimited earning depending upon your business. Apni la business opor te depend kuribo, aro etu tu unlimited earning ase na. Sabi, apni chutu ekta business shuru kuribo koile bi, kintu aji nohobi ekta simple. Apni chutu ekta business kuribo koile bi, see, you have to invest several lakhs to start up one business. Chutu ekta pan dukan khulibo koile bi lakh tu investment kuri dia ase to na. Success hobo na nohobo kobo na pare, still then apni lakh investment kuri ase. Kunba chuha kati dibo, kunba bigabole napare, expire hoi jai na. See, hoile bi apni invest kuri ase. Itya apni yate tu zero investment. Kile zero investment koi ase? Apni kurile bi na kurile bi khai ase, juntu itu dukan te khai thakise, itu dukan te nai khai kena yate kha wala pra hi apni la mahina te apni la ghor te saman aha la kha la pra hi apni la business build kuri ase, itu tu zero investment ase to na. Ami wastage te iman 1 saal 2 saal pra wastage kuri ase, 10-20 hajar la to khai dise, moi la 100 aise, 200 aise, chari bi ami wastage na kura hoi jabo. Apni wastage chari dise, kha tu chara nai hola, kha chari tu muri jabo na, chola chari tu ulabo na paribo. To ako market te kha start hoise, ki pai ase market te? Ekta bi pai na napai? Dukandar wala tu mahina porle tu, "Didi, apni tu etu mahina pura te apni khandan, apni khan, apni china jana milai kena moi la dukan te 1 lakh la saman khai dise to, mahina morise check de ase," koina apni la ghor te ane na na ane? Ane? Na ane? Ane na na ane? Ane ala nohoi kena poila khuchura na thaki na 5 taka chari dia wala bi utu wala bi kati lobo buni. Na, pai pai nikal lega. Pai pai ulai lobole ase apni la hat pra. To, etu karne koi ase na, apni nijor saman kha la pra hi apni la business build kuri kena apni unlimited earning kuribole ase, zero investment ase. Aro etu lifetime business ase. Apni chutu ekta dukan khuli ase. Dukan chutu ekta khuli la dukan tu customer iman rush ase, borta manu ahi ase koile tu apni dukan bon kuribo na dangor kurabo? Dangor kurabo. Dangor kurabo tu na. To market mahina te 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh distributors, new distributors joining hoi ase to company tu bon kuribo na expand kuribo? Expand kuribole ase. Etia company international global 100 companies te top 1 te kurabole birai ase. Etia out of India te export kuri ase, Oman te, Saudi Arabia, Sri Lanka, Bangladesh, South Africa, Nepal te bi khuli loise. Sabi iman countries te khuli ase. And then by 2025, more than 50 countries te launch hobole ase mohan la product. Only Indian company out of India export kura tu bishi ase. Ami kuri sabi, kunba manu tu bhabe, ami kuri thaki na company bon hoile to? Bhabe tu na manu tu. Bon hoile bi apni la ki loi jaise? Kobi to free pra join kurise, ulta 10 taka la saman tu 5 taka di apni ke di thaki na bon hoise, ki loi jaise? Nohobo, hoile bi ki loi jabo? Yate nakhaile bi yate khabole la thaka la saman hi khai thakise. Same saman tu hi cholai thakise. Kobo koile tu thanks dibo lage, iman mahina di hoile bi apni ke quality products di kena, discount di kena, repurchase offer di kena, consistency di kena, apni ke bachai kena anise, eku loss nai. Jaile bi ki loi kena jabo? Na? Fast Start Achievers la ekta ase. De, to apni osol tu 600 PV hua time te apni 8% hoi do, na? Hoile bi apni one single month te, apni ki mahina te join hoile bi doesn't matter. Matter na kore. Apni la 600 PV nohoa age te one single month te apni la points 282 PV ahi jaise koile tu yate apni hoi jai Fast Start 8 percenter, check level start, 750 company la gift voucher pai jabo apni, 300 400 apni la commission bi ahi jabo, aro etu mahina pra hi apni la check start hoi jai. See, 282 PV. Single month te. Fast Start 8%, check level voucher aro etu mahina para check start hoi jabo. 282 PV kuribole amount ahi ase 10,000. Etia apni etu bahar para loi jaise koile business bishi bhal jai. See, apni la opor te ase. Ki koi manu, apni success hobole tu by chance para nohobo de. Apni Vestige join kuri kena bisna te ghumai ghumai thaki na gari paise, "Oh, Nisha ba, apni tu gari paise," koi kena ahi kena loi lobi koi kena manu nahibo to. Example, success is by choice. Apni la choice ase. Apni success hobole mon ase na nai, it's your choice. Success tu by chance para nohobo na. Success is by choice, aro etu choice tu koa nishina, apni etu business as a profession, as a career take up kuri kena loi jabole mon ase koile tu, ami hutai koi, first month te investment hoile bi kuri kena kuri dibi, hoile bi you don't have to, like, investment kura pichete stop na kuribo lage na. 10,000. Apni success hobo na nohobo koa la company, mean success hobo na nohobo la najania la business te bi you are investing several lakhs, yate sure success ase 10,000. Sabun, Colgate, toothbrush, cosmetics khan apni 10,000 la kinishe. Iti. Sabi, apni Vestige join kurishe, ekko saman loa nai koile apni ki, kuntu ki ase najanibo. But moi kobole thaka tu apni as a profession take up kuribole mon ase koile joining kuribi, phone para hoile bi 10,000 ani kena 10,000 la saman kinibi tu apni etu saman tu bikai kena apni la sadi ke paisa dibo lage tu, etu saman bikabole nimite saman tu study kura start kuribo tu apni. Aloe vera tu kiti bhal ase. Gastric constipation na, flax oil de kiti bhal ase. See, you start studying the products. Apni product study kura start hoi jabo. Product promotion kuribole nimite. To apni product promotion kuribo, apni la known persons, relatives, strangers, it's up to you. Apni la neighbors khan ke na, apni bi cholai sabi, khushi pai bi join kuribi, etu khai kena manu bhal hoise koise, enika ase, enika ase, you start promoting the products. Apni product promotion kuri dishe tu sabi, apni 10,000 invest kura tu product knowledge pai jaise, product promotion hoi jaise, customer pa start hoi jabo. First start 8 percent hoi jabo, check level start hoi jabo, 750 company gift voucher, apni la commission start hoi jabo, 10,000 capital investment bi recovery hoi kena apni la sathi ke bi di dishe. 10,000 investment kura tu loss na labh thakishe? Etia kobi to, loss na labh ase? See, systematically strategy thaki kena kam kuribi. 10,000 eni moi koishe etu karne investment kuri kena tu bikai kena aram para ghumai thakile tu nohobo. Hoile bi you have to follow up. Apni kheti te bijun hali di kena bijun, starting of the year bijun hala, last season te bijun hali di kena mai sal barsa nai aro sal mora piche te harvest kuribole jaile pabo na napabo? Puka khai kena thakibo, jungle hoi kena thakibo, kote apni la etu bijun bi nadikha hoi jabo. See, apni downline hali dishe, follow up na kurile tu kineka kurile etu downline tu dangor hoi kena apni ke phal dibo? Follow up is the main thing. Na? Apni downline hali dishe, moikhan kheti te bijun hali dishe bole pani khai ase na, na ulai ase na, na puka tu kha nai, olop puka sapha kuri di bijun pani kha nai bole halibo, all night halibo, hali kena hi etu ke healthy banai kena apni etu bhal para growth kuribo koi di kena apni harvest bhal para kure, apni sa upor te ase to. To apni downline hali di kena tai la ada pada downline hali di kena tai la naam bi phauri jaise, follow up. Kun kun moi la downline thakishe na. To kineka apni income kuribo? Etu ki ghas banai dia nai apni? Puka khai dishe manu para etu ase, etu ase, etu ase, koa tu dimag te bujhe negativity na, etu tu puka bijun ke kha nishina ase. To apni as a upline tai ke kobo lage to etu ase, etu ase, enika nohoi, tai koa tu etu ase, etu ase, etu hisab te jaile apni hobo. Na, see, follow up main thing ase. Etu karne apni khan downline hali dishe koile tu follow up kuribo lage. Na, bijun hali dile sa nishina. Na, ki na bonche etu hisab te bonchabi. To koa nishina, jun manu hoile bi as professionally business kuribo koile joining with 10,000 products lobi start first month te tu selling kuri dibi, etu para product promotion, product knowledge pai jabo, etu hisab te apni business shuru kuri dibi. Etu piche te apni Apni 5 star director, 4501 PV. Itu yate apni hoi jai 5 star director. Ami khan 5 star director hua time te points to itu la PV tu etia 4500 ase, moikhan la time te tu 7501 PV jaise. 5 star director. 2,40,000 business. Ami etia bi bhabe de, "Ai, moi kinika," ami join kura tu, utu mahina te 100 manu nishina join kurishe de, sir pra moi ke meeting kuri kena ja la mat de. Sob downline la kun bi stock point te ekta theng bi rakha nai. Pura saman moi delivery. Ekta bi moi investment kura nai. 2,40,000 la products la delivery moi ekla kurishe, door to door visiting kuri kena home delivery kuraishe moi. Aji din ke bhabile moi bi kinika enika bhagi bole parishe na bhabi bole bi apni la junun. Moi kuribo lage enika thaki jaise koile tu by any means hoi jabole ase. Na? To enika kura tu iman thakishe, etia tu 1,44,000 rupees ase to. Itu 4501 PV kuribole tu 1,44,000 rupees nishina ase amount ke kurishe koile to. To ami koa nishina apni choijon ke koi dishe, choijon pra choijon ke koile 36 manu ase to na. 36 manu la bitor te just 15 members. 15 jon apni la sathi la bitor te seriously itu business kuribole mon ja. 15 manu pra 10,000 la kinishe koile to, takhan sob 15 manu bi 5 star 8 percenter hoi jabo, 1,50,000 business niche pra apni ke ponchi jabo, apni 5 star director hoi jabo. Next month 10, 15,000 apni la check. Same follow apni la 15 members ke apni la duplication kuri kena jabo le. See, this month apni business kura time te next month la strategy banabi. Itu mahina moi director maribo, apni ke uthabole ase, next month apni director maribole nimite, apni la PV iman hoi jaise, etu karne iman tak tu ponchai dibi, next month tu apni ke enika. See, strategy nathakile eku nohobo. Kuri ase, kuri ase, khai ase, khai ase koile nohobo. Team planning thakibi, strategy thakibi. Itu mahina te itu cover up kuribo, itu piche te, itu ke de, itu ke de, enika na systematically kam kuribi. Success hobole hi ase. To, 15 jon pra 10,000 la kinile 5 star 8%, takhan hoi jabo, apni hoi jabo 5 star director. De. Olop easy nishina hoi ase na nai etia? Hoi. Kile iman time waste kuri dishe na? Etia, apni ki kurishe koile bi consistently kuribo lage. Itu mahina kurishe, aha mahina boishe bole ake pra kura nishina hoi jabo. PV to naharibo hoile bi apni la team pura ke apni starting te follow up kura nishina kuribo lagi jai. So, apni check pabi napabi, apni la kam te apni focus thaki na, apni la target thaki kena kurishe koile tu poisa to apni la piche te ahi ase. Poisa la piche te bhagi thakile, you'll always keep on complaining. "Moi iman la kinishe, iman hi ahishe, iman la kinishe, iman ahishe, moi la check iman ase, iman ase." When you start complaining, apni complain kura start hoile tu nohobo. Hoile bi apni la kam te focus thakibi, target ki ase focus thakibi, poisa tu piche piche apni la hi ahibole ase. Apni la piche te hi ahibole ase. Moi age te koi thaka nishina manu la problem solve kuribo lage. Na? To etia ami khan la te water purifier bi ase koina jane ase na apni khan? Yate tu kun la te bi install hoise na howa nai? Sir la tu hoi kena ase na? Sir cholai ase, tai la ghor te jai kena pani khabi de sob manu. Ek bar. Chuti hoina jabo. Khai ke janibo, bhal ase na? Tinjon charjon ena ase na? Ha? Tinjon charjon ena ase. Yate chola tu install kura tu na? Ek chola manu janibo, pani tu iman bhal ase na? Customer service hoile bi company para servicing kuri de, installation free ase, 28,000 ase, MRP 32,000 ase, MRP para flat 4,000 discount, 28,000 para pai ase. 1,500 la product voucher free pabo. Tate ako 28,000 to 1,500 apni ke wapas di dishe, 1,000 nishina tu cashback account te ahi jabo. Tate Tate ekta filter te 933.33 PV ase. Ekta filter te. Sabi, air and water tu moikhan la gao te maximum intake kore moikhan. Air aro water bi eman important ase. Bhal pani khabo hi lage. Aro sob ami bi Vestige te kam kure koa manu khan sob la ghor te water filter tu hobo hi lage. First use the product, then share the product. Apni nacholaile manu ke kinika promote kuribo? So, apni khan sob cholabo lage water filter moikhan la. Pani la filter tu moikhan market te bi kine toh. Ami khan la 20,000 ase, hoile bi lakh, lakh, lakh rupees la filter bi ase toh. Apni market te loi ase, kini kena kiman dam pra hoile bi kini kena cholai kena biya hoile phekabole hi ase, replace kuribole hi ase, other than that eku profit nai. Yate filter kinishe 933 paishe, 4000 discount, 1500 products, 1000 cashback account, 1 year warranty, doorstep servicing, free installation. Business apni join kurina filter loishe koile first start 8 percenter check bi ahibo. Etu PV tu carry forward lifetime. Apni la level uthai thakibo lifetime push up kuri kena tu apni tate para commission earn kuribo, car khan, house khan, truck khan, filter tu biya hoi thakile bi ekko nahoi to. Free para pa nishina hoise to, apni tankha aha start hoile etu filter tu free para pa. To apni ghor la saman cholai kena etu apni la business uthai kena commission ahi ase, filter tu free para pa nishina ase. Phekai dibi, next year aro notun hali lobi, ki ase? See, bahar te bi lobole ase, yate bi kini lobi na, business uthai loi ase to apni la. Apni loishe, apni la niche te panch jon manu ase. One, two, three, four, five. Apni ekta loishe, apni la niche te char jon pra ekta ekta same month te loishe koile tu 933.33 PV into panch jon pra loishe koile bi 4666 PV ase tu ami khan first star director hobole 4501 PV lage. Aram se apni bronze director hoi jai. Need lagi ase kunba? Alsi lagi ase? Sabi, 4500 PV apni khan sob panch jon pra mili kena ek mahina te loishe koile tu apni aram se first star director. In case apni choi jon halishe, choi jon pra ek mahina te ekelog te filter uthaishe, aram se apni par hoi jabo, 20,000 plus ahi jabo, chari dibi etu tu. Etu piche te apni choi jon ke bi kobi, etu mahina apni khan choi jon ekta ekta lobi, aha mahina te apni khan niche wala khan ke promote koribi. Apni bi panch jon ek mahina te order paishe koile apni first star director. See, focus on water filters. Kile koile tu etia filter company para installment te di ase. Ek mahina te 20,000 dibole para nai koile tu card swipe kuri na 4000, 6 mahina te 4800 enika enika derai kena 6 mahina derabo, apni filter pai jabo. To apni etu focus kuri kena kurishe koile tu without investing single penny, ek taka bi investment na kuri kena apni filter pai jaise, points pai jaise, business build kuri loise, business generate kuri dise, etu la commission next month te 10 dia aha wala poisa para hi EMI dibo paribo to na. Apni la niche te choi jon para ek sath te panch jon, panch jon pai kena tahan choi jon first star director marile bi apni crown director hoi jabo to. Step by step na jaile bi moi koa. See, Dimapur to Nagini para ahibole ami jun eki lote Dimapur para start kurishe. Ami aste cholaile, ami aste punchibo, tai jote speed para cholaile, tai first Naginimora punchibo to. Na, Lakabi para moi ke 5 ghanta lagibo koishe, moi 3 ghanta adha te punchi jaise Naginimora. So, apni la dream la driver to apni nijor ase. Apni speed para cholai kena jaldi achieve kuribo koile bi apni la upor te ase, apni aste cholabo koile bi apni la upor te ase. Either way success to hobole hi ase koile bi depends apni la upor te, apni kiman josh te ase. Etia ekta kotha tu apni khan yate Vestige te join kura tu iman sal hoi ase, 1 sal 2 sal tu hoi ase. Apni etia bi apni la target set kurishe na kura nai? Vestige te ki karne kuri ase? Reason why? ulai le hi katibo to na, percentage moi Dimapur jaboi lage koile aji ticket katibo to. Etu nishina apni la target ki ase, ki karne vestige kuri ase, why? Sabi, specify your dream koi.